ilaha illallah, ya Allah, hai. Ya Allah, rumah siapa ini? La ilaha illallah, ya Allah, hai. Ya Allah, illallah. Allahu Akbar. Ya Allah, hai. Rumah Mami Man ni kamu. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Pasar Bawah. Azim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ya Allah, illallah. Hei, no, ya Allah, tambah besak api ni kamu. Tambah besak api ni. Ya Allah. Ya Allah, Belangwer, mana Belangwer? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah. Dekat kamu. Ayo, Cik, jambar itu, Cik. Kalau kamu tutup ini. Astagfirullahalazim, tambah besak ini kamu, tambah besak api ni, oi. Awaknya ndai, oi. Ya Allah. Video tadi kirim langsung. Ya Allah, nah, nah, nah. No, rumah imam tu, motor imam tu mana? Ya Allah, illallah, wallahu akbar. Dia tahu ini nih. Dem, dem, rumah yang ini nih. Pasar Bawah, ya Allah, Blangwer, oi. Kena rumah imam nah. Tak kena rumah imam. Cik, langsung viral kalau Cik masuk grup, Cik. Grup Pasar Bawah, ya? Masih grup Pasar Bawah be? Masuk orang grup, Bang. Ya, ya, dah. Pasar Bawah. Ya ilaha illallah, astagfirullahalazim, kamu sepengilap nanti ni, ya Allah, ya Allah, ya Allah, hai. Dekat kantor lurah Pasar Bawah, kantor lurah Pasar Bawah. Nah, nyambar kalau ini. Kantor lurah Pasar Bawah Ulu. Dekat kantor lurah Pasar Bawah Ulu, guys. Nah, dem, dem, dem. Astagfirullahalazim. Ya Allah, ya Allah, Allahu Akbar. Mamak Minyeng, Mamak Minyeng. Habis di rumah. Habis sudah menyurut deh. Langgo, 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 langgo. Mana ya, ya? Baru berapa detik ni, ya Allah, Allahu Akbar. Siram. Pasar Bawah Ulu dekat kantor lurah, guys. Pasar Bawah, Pasar Bawah, Pasar Bawah Tengah. Dekat kantor lurah. Bang Wir mana? Ya Allah, lah tinggi. Tiga rikuk rumah ini nah. Ambil baik, nyasar ambil. Kompor ada di kompor mana? Hah? Sedap itu. Oh, Belangwer, ya Allah, hai. Woi, mobil ni, mobil ni, oi. Motor ini yang merah ni siapa punya merah ni? Yang merah ni. Bang Wer, Bang Wer. Ya Allah, lah tiga ikok rumah, lah empat ikok rumah itu. Ya Allah. Allah. Rika. Ya Allah, ilallah kamu. Dak disiram lagi. Allah. Besak nang dia tu. Alai, tolong yo. Mana dia? La ilaha illallah. Lah lima ikok, lah enam ikok rumah, lah enam ikok rumah. Nah, lah enam ikok rumah itu. Lebih lah enam ikok rumah itu tuh. Mana Belangwer ini, oi? Belum sampai, lah ditelepon. Lah ditelepon Belangwer. Nah. Lagi di jalan Belangwernyo. La ilaha illallah. Woi. Untung cepat tadi nginai kamu tadi. Lah di jalan, lah di jalan. Lah di jalan, di jalan. Lah di jalan, di jalan. Tidak, selangan, selangan, panjang selang itu. Diam, diam dulu. Astagfirullahalazim, la ilaha. Dia jalan, dia nggak usah nangis. Mobil anda, mobil anda. Kak, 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 kebakaran pada kita ni, kak. Pasar Baulu. Pasar Baulu apa? Pasar Baulu, Pasar Baulu kebakaran, kak. Pasar Baulu tengah, yang tengah dekat kantor lurah, dekat kantor lurah. Dekat kantor lurah, Pasar Bawah, Pasar Bawah Tengah. Ya Allah, ilallah, lah lapan rumah, lah lapan rumah itu. Ya Allah, ilallah, Allahu Akbar. Ya Allah, lah lambat Belangwer, ya Allah. Aduh, ai. Lah lapan, yuk, lah lapan ikok rumah, dik tahu. Pertamo yang tadi dekat yang tu nah, lah lapan rumah. Belangwer ni, yang dekat itu nah, yang rumah Iman dan belakang rumah Iman tu. Lah lapan, lah lapan ikok. Oh ya Allah, cuba gari lah, Sal. Lah dia lah di jalan, katanya tak tahu tapi jalan. Ya Allah, la ilallah, Allahu Akbar, astagfirullahalazim, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahu Akbar, ya Allah, ya Allah, hai. Oi, gacang juga dikit. Ya Allah, hai. Lahat, Pasar Bawah. Tadi situ, yang situ pernah kau. Ya Allah, ilallah kamu, ya Allah, Belangwer, ya Allah, lah sembilan ikok rumah, lah sembilan ikok rumah di kamu, ai. Ya Allah, wallahu akbar, ya Allah, hai, angin ni pula. Aku, HP aku tindak. Ya Allah, hai. Allah, hai. Pasar Bawah Tengah, dekat kantor lurah, dekat kantor lurah, Pasar Bawah Lahat, Pasar Bawah Lahat. Ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah, sampai ke situ. Ya ampun, ya ampun, ya Allah. Tadi baru sikok. Belangwir baru di jalan, nak sampai lah. Mana nak masuk lagi Belangwir ni nah. Ini sempit nian Pasar Bawah ni. Bukan di situ ada gang kan, di jalan, Cek? Pacak, dio pacak. Pas lewat Lematang di ni, yuk. Dem, dem, ya Allah, lah 10, lah 10 rumah ini nah. Kena rumah ini kalu. Ya Allah, ilallah, Allahu Akbar. Ya Allah, cepatlah Belangwir. Ya Allah, hai. Bu. Uji kami tadi sampah, ini tadi, yuk. Uji kami tadi sampah. Ngapo besak-besak tu? Lah belari kami. Bukan maksud mano api itu tu Banwir ni lambat nian. Namanya ke sini nak jemuk api. Ini ni ada angin, angin ni. Ya Allah, ya dem, dem. Belasan rumah ni, ni. Ya Allah, ilallah, ya Allah, tolonglah, ya Allah, pajabkanlah, ya Allah. Allahu Akbar, oi. Jangan di situ. Ya Allah, hai, ya Allah, ya Allah, hai, lapan ikok, sembilan ikok rumah. La ilallah, damping dah, Ubay.